Baba, lahọ, baba. Baba, lahọ, baba. Lahọ, baba, baba. Baba, gu mwẹ viọ orhiọn mwẹ. Gu mwẹ viọ orhiọn mwẹ, baba. Ugiagbe, idiọn ovbi mẹ wẹ do a fi gbe uwẹ. Ugiagbe, wẹ do a fi ẹyan idiọn ovbi mẹ, Ugiagbe. Oh, kutu, kutu. Te wa rẹn, aro fefa, aro fefa yan. Ite wa rẹn wa, I gha dọlegbe miẹn idiọn ovbi mwẹ. Ọ nu yo wẹ fẹ. Jẹjẹ! Jẹjẹ! Agbọn muẹ. Jẹjẹ, agbọn muẹ, agbọn. Yẹ mwẹ, ẹsọ ẹ. Ne u ma esu ẹ. Agbọn muẹ. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Ẹsọ ẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Ẹsọ ẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Ovbi aro mwẹ ne I ya ghe. Ẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Ẹsẹ mwẹ a re. Gha ye kene orhiọn mwẹ yi. Lahọ ẹsẹ mwẹ a re. U do mu mwẹ dide. Ẹsẹ mwẹ a re. Ovbi aro mwẹ ne I ya ghe. Lahọ ẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Ẹsẹ mwẹ a re. Gha ye kene orhiọn mwẹ yi. Lahọ ẹsẹ mwẹ a re. U do mu mwẹ dide. Ẹsẹ mwẹ a re. Wẹ fi mwẹ, wẹ fi dẹghe, sokpan I ma rherhe ẹn. Adeghẹ I ma yẹn ẹse, aro ruẹ mẹ ya rẹn, I gha miẹn aro, u mudia ke mwẹ, I ma gu mwẹ, eve ne u khian si mẹ, eve ne u khian si yọ mwẹ gbe. Eo. Ovbi aro mwẹ ne I ya ghe. Lahọ ẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Ẹsẹ mwẹ a re. Gha ye kene orhiọn mwẹ yi. Ẹsẹ mwẹ a re. U do mu mwẹ dide. Lahọ ẹsẹ mwẹ a re. Lahọ ne u ghẹ ghi viẹ, ne u si egbe toto, ne u mu orhiọn sotọ, gha yan agbọn ruẹ khian, aro ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre dada agbọn ma ghi ghi ghẹ gu. vbe, a ghi ya na miẹn egbe. Ya ru mwẹ ne I ya ghe. Kẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Kẹsẹ mwẹ a re. I gha ye kele kọriọ mwẹ ye. Kẹsẹ mwẹ a re. Unu mwẹ dede. Kẹsẹ mwẹ a re. Ya ru mwẹ ne I ya ghe. Kẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Kẹsẹ mwẹ a re. Uwẹ ghi wẹ mwẹ wẹ, uwẹ ghi wẹ mwẹ wẹ, mẹ gu wẹ rrọọ, asọn kevbe ọmwa, kemwikemwi ne u rhirhi gha ru, lahọ ne u ghẹ muan, lahọ ne u ghẹ muan, rhunmwuda mwẹ i gie otu. Ovbi ẹro mwẹ ne I ya ghe, I ma sẹ wẹ rae, I ma sẹ wẹ rae, mẹ gu wẹ rrọọ. Ovbi ẹro mwẹ ne I ya ghe. Kẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Kẹsẹ mwẹ a re. I gha ye kele kọriọ mwẹ ye. Lahọ kẹsẹ mwẹ a re. Unu mwẹ dede. Kẹsẹ mwẹ a re. Ovbi ẹro mwẹ ne I ya ghe. Kẹsẹ mwẹ a re. Ughegbe ne I ya ghe gbe. Lahọ kẹsẹ mwẹ a re. Ugiagbe. Wa gu ẹguan, ẹ ghi rọn. Ugiagbe, ọnii sẹ mwẹ. Ma rẹn, a i miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ma rẹn sẹ vberriọ wẹẹ ọ kha ru ọ ye ovbi irẹn ghẹ sẹ ọre ya rhie azinghọ. Sokpan ọ vẹ ne ima rẹn wẹẹ u ma rẹn ọkpa rẹn va vbe mwẹ. Rhunmwuda vbe ẹgbẹ na, ima wa rẹn ne egbe ima. Ma rẹn, ọnii sẹ mwẹ. Iye, imina wa ye ru, wa mina mẹ sẹ ẹre. Ma vbe ọtiẹn ra ma gba sẹ kene rẹ sẹ ọre yi. A rhe miẹn ighẹ ọ wẹ ma zẹ ne ọ gbe ovbi egbe ba lọmọ ya ta dọ. Ẹmwata vbe rre ẹmwẹ ne u ta na, ẹmwata nọ. A miẹn ọmwa ne ovbi ẹre wu ne egbe ba lọ. Ẹ o, iya. Giagbe, Giagbe. Do wa yi le evbare ye evba, mọ vbe mwẹ ne oyi, mọ ye evbare tiri. Ugiagbe ne oyi mwẹ, ye evbare mwẹ vbene I yu ẹre tae na. Wẹ a miẹn ne a ma miẹn agbọn biẹ vbene I ka tae sin, la wo mwẹ. Ma rẹn. La wo ra. Mu egbe toto. Mu egbe toto rẹ sẹ emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ẹ na wa gba vbe uzọla ọkpa gbalaka ne ovbi ima ghi kpa ghẹ sẹ ọe. Ha? A rhe miẹn ighẹ uwẹ mẹ vbe orinmwẹ ighẹ azẹn ne ọ gbe sẹ ọe, mẹ a mwẹ obọ vbọ rẹ sẹ ọe, I ma emwi ne ọ khian zẹ ye okhuo. Vbene imẹ gu uwẹ guan na, Ugiagbe, kẹdẹrriọ a dẹ rri evbare. Ugiagbe o, Osanobua, ọ gbobọ gbunu na hu. Gbobọ gbunu ya wo yi. Ya. Arowa yi. Arowa. Ya, ma Ugiagbe rre owa. Agbọn Osanobua ghẹ. I ma do vba ẹre owa. Rhunmwuda nọkpa bẹ. Ẹnu khuẹ khuẹ khian ne wa khuẹ. Ugiagbe. Kọyọ. Gu ma wa ye mẹ. Wọ sẹ. Adobọ, ai. Ọni sẹ ẹdẹ. Ai. Gu ma ghe ni yeye. Koyo. Hey! A gu mwẹ guan. Ivbi ẹre eso. Hey! Eso ẹ. Da. da mwẹ. Wa wa nọ ọta, ọ wa ghe kọkpa zo. Dọmọ, ẹmwẹ ne ọ wa ta na, ẹmwata ne ọ mwẹ ẹre nọ. Ẹvbo ibiẹka, iran gbe ebe ne ẹvbo iwa ne ẹvbo eni. Emwa ni wa do oku na nian, eya wa ya fikọ iran ọvbehe ne ọ ma kpa eva. Ọkpa nọ ni ta vbe wẹ, ọ wa gu ọghọ ba. Awa. A i do yerẹn ighọghọ vọ ẹre. Ọnii ọnii wa ta vbọ. U la gbe ẹyẹn yi. Uhunmwu irẹn khian, irẹn hia ya khian ọre. Ẹmwẹ sẹ ọre ne iran gbe. Ẹko na wa fian mwẹ kan. Ẹko na mu mwẹ khian. Ya ghe. La uwẹ ko. Ye owẹ ma motọ te, wẹ a mẹ wa vu ye oko wa vba. U do vbe rhie miẹn nẹ ye o, Ijoma. Ẹsọhẹ ne orhiọn mwẹ, u gu miẹn vbe ẹsọhẹ. Iso! Gu obọ kpa, sokpan. Na wẹ, emwi ne ọ ya ọmwa, ukpọn mwẹ ọ khian vberri. Ah, wa tọn ẹn ra. Ma tọn ẹn ya ne ọ rre emwi. Tọn ẹn ra. Hey! Ihọn, na wẹ ugiagbe. Te wa do ya rhie azigho ma vbe gba ọghe iyeke. Ẹvbo na vbe kha sẹrriọ ghe, iyọ ọghomwẹ, sẹ ne ọghomwẹ, orhiọn mwẹ, aro ne I ya ghe, ya rhie azigho wẹ vbe yayi. I yayi nian. I yayi vbene uwẹ emwi ghe I yayi, emwi ne u gbẹnnẹ egbe na. Ne imẹ na gua tie ebe nọ, ima ni tie ebe iran wẹ ugbẹn ne Joshua, Joshua lele. Joshua na wẹ, vbe a vbe ka, a tie Joshua wẹ ọmwa ne ọ ye ọmwa rhie azigho. Ẹhẹn, I yayi, imọto gha mu rrie ẹvbo na do, u rrie Ẹdo, u ye Eko. Ẹsọhẹ, ẹwẹ i khuiye cupboard ne u so tie igho gha vẹ kua. Ha! Udin. Ẹsọhẹ, ẹsọhẹ, ẹsọhẹ ne agbọn ya mu vbene a mu ekọnrọn kọ. Ẹmwẹ vbe ọmwa re, ẹfọ mwẹ tọlọ ọmwa. Ghe ya gbe. Ah! Ẹsọhẹ a rriọ. Wẹ ya rriọ khuọ mẹ. Mọ ye kua. Nekhere na, nekhere na. Ijere. Wa mẹ mu ẹkẹ. Awa. Awa gboya. Wẹ ya rriọ khuọ mẹ. Ẹ, u wa ẹ o. Ki mẹ ko mi ọmọ mwẹ rẹ sọ ẹ. Mọ rriọ ẹ, na sọ mẹ rriọ ẹ. Ne dia mẹ rriọ, ne ọ do mẹ mu ẹ, mẹ do mu ba na, erriọ mẹ ya fian. Ọ fian. Vbene uwa rẹn wẹ ne imẹ vbe rẹn o. Wa i kpovbi mẹ nẹ, wa na do a rinmwian orinmwian gha kuẹ. Ma uwa, ima da suẹn nẹ, ima khian fi owẹ tara ẹvbo ọkpa. Ma gha gbe. Ena rhie ọmọ wia ẹ. Hey! Mo hiọ ẹ. Mo wa hiọ ẹ zẹ. Hey! Ma sọ ya yo kuọ mwẹ. Ọ i bu wa do a kha wẹ, u gia gbe, ọmọ ẹ rhie evbare, kẹdẹ rre a de ko vbene ẹsọ ya wu. Ọ ẹ ghe rhie evbare, iran si ni la o. Ne ọ wa da mwẹ vbọ ni wa viẹ yi. U rre die wu ne khui na nian. Ẹ, avbe wẹ ne ọ wu wẹ viẹ yi. Ikhuo ni rre owa ọdọ ke ne rre owa ọdọ ne uwa vbe ya mu puoka, ẹ u yi, ne uwa ya bubu, ẹ u mu oro mwa. A wa gọtie ne erha usua nẹ, u wa gọtie ọkhan, igho wa vẹ kua, wẹ cupboard. Ha! Ikhuo ya fẹ ke ni rre owa ọdọ ke ne rre owa ọdọ, ẹmwẹ wẹ ya ta. Ya fi egbe ọvbokhan mwẹ ne ọ rre owa, igho wa la. Ọ ghi avbe gie mwẹ dẹ, wẹ ne ọ ma mose vbe na Ugiagbe. Ẹn, I na wẹ mẹ rre Ugiagbe, ikhuo i rre owa ọdọ i rre ẹvbo na ya fẹ ke ne rrọọ Ugiagbe, Ugiagbe, Ugiagbe. Wa, vbe iran viẹn yuẹ ẹre? Ghẹ, ẹ ye obọ kan aro mwẹ o. Ọkhọn ne u ya mu ọdiọn wẹ, u gha ye obọ kan wa la aro mwẹ. Uwẹn na, I vbe hin wẹ yan rre. I mu ẹre ye odaro, ọ gha ghe wẹ. Ẹ tie agbo a o. I mu uhunmwu, I mu ehin kin egbe wẹ rre. Wẹ ọkpa rre ẹvbo na, wẹ ọkpa rre ẹvbo na. Igoma, mẹ wẹ ye unu kpa mi sika kue. Hai! Lahọ. Ẹ sikẹ wa la. Ẹ ye obọ kan wa la. Avbe orhu usua ruẹ ne u viọ khian ne u gbalọ ye ẹkun, ẹ viọ ẹre kan wa la. A wa viọ emwi kan iran nẹ, ọ ye na usa igue mẹ luguan emwi ne ọ rhirhi ta, ẹ ọ ghi họn. Lahọ, lahọ. A wa go tie vbe cupboard, igho wa vẹ kua. Ha! Na sẹ vbe ye ni ye na. Iya, de ne u ye yi, u viẹ ọba ye wu ne kue, igho tue kua vbe ugha ruẹ. Iya kpa. Mẹ vbe viẹ nẹ, ẹ ye obọ kan ọvbokhan mwẹ o. Ẹmwẹ mwẹ rriọ nọ. Olazigho. Akhian. Ivie egbe wọ. Uwu nọ. Uwu nọ. Erriọ nọ. Mu ni ikhuo ne ọ rre owa ọdọ mu ne hia. Uwu nọ. Uwu nọ, evba bọ la wẹ egbe, uwu nọ. Wẹ ne vbe rhie uwu ra ka o, u na rhie uwu lele, u na vbe lele a de do ayọn oyan na kuẹ. Ekhue mu wẹ, wẹ tobọ wẹ, ekhue mu, ekhue mu wẹ. Di wẹ ma eni a ta lele wẹ khian. Ne ọ tuẹ ya wu, ọvbokhan tuẹ, wẹ, u rhie obọ ye ẹkure. Wa lele onisẹ ni sian khian. Wẹ wọn khuo, wọn khuo vbe so ma wẹ. Ne ọvbokhan tuẹ ya wu, so vbe rre a, wa, u wẹ onisẹ ni sian khian, wẹ na ọvbokhan. U lele ẹkẹ nẹ. U wa siẹn ra, u lele ẹkẹ nẹ. Iye, puẹ. Mẹ. A wa gbe, wa gbe. Rẹsọe. Mẹ ne ogieva. Ovbi ọmọ imẹ. Wẹ. Ne ọ tuẹ ya wu, e wẹ ne ovbi ẹkẹ. Oya gbe. O, kutukutu. Ọ tia ogu imẹ Rẹsọe. Oya na khin. Mẹ ti si ẹgbọn na yeye, a wa. Mẹ. Mẹ. Ogieva roro. Igiagbe, do vba ghe owa. Ẹvbo ghe gha ye vbe orhu evbu mwẹ, a ghi ya gu egbe. Erhunmwu na nọ ne na ye ẹmwẹ ọnrẹn yi ghẹ ba ma oghe o. Osa kpa siẹn mwẹ ne ọmwa. Ẹmwẹ oghe gha ye vbe orhu evbu mwẹ, a ghi ya gu egbe o. Erhunmwu na nọ ne na ye ẹmwẹ ọnrẹn yi ghẹ ba ma oghe o. Osa kpa siẹn mwẹ ne ọmwa. Osa kpa siẹn mwẹ ne ọmwa. Osa kpa siẹn mwẹ ne ọmwa. Ọma, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ Rẹsọe, a vbe egbe. Erha Ẹsọhẹ na wa hia hiọ, ọ na wa hia ekhọe mwẹ, ke imẹ ke ogieva ne ovbi ọmọ mwẹ. Ah, iye mwẹ, uwu ọmwa emwi dọmwa gbe. A miẹn gu gbinna, a miẹn tie ẹzọ. Iye Ugiagbe, ne ọ gbe ovbi ọtẹn mwẹ. Ne ọ gbe ovbi ọtẹn mwẹ. Okhuo na. Azẹn, la, gia do kpa, gia do kpa o. Ao, I ma ho ne ọ do gbe mwẹ o. I ma ho ne ọ do gbe mwẹ, iye mwẹ. I ma ru yeye taba mwẹ o, Osa ne erha mwẹ taba mwẹ o, I ma ru. I ma ru yeye taba mwẹ o, Osa ne erha mwẹ taba mwẹ o. Eso ya hiọ. Wẹ ya hiọ fo mẹ. I ma ru yeye taba mwẹ o. I ma ru yeye taba mwẹ o. Ugiagbe ma gbe Ẹsọhẹ taba ẹre o. Ugiagbe ma gbe Ẹsọhẹ o, taba ẹre o, ọ ma ru. I ma ru yeye taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ taba mwẹ o. I ma wa gotọ ọkhan, igho wa vẹ kua. Ha! Igho ya fẹ ke ne owọdọ, ke ne owọdọ. Ẹmwẹ wẹ ya ta. Ya fi egbe ọvbokhan. Erhunmwu nana nọ, ne a ghẹ miẹn vbe oghe. Erhunmwu nana nọ o, ne a ghẹ ba ma ugiasiẹn. Erhunmwu nana nọ, ne a ghẹ yọ ya sinsin ọmwa. Erhunmwu nana nọ o, ne a ghẹ sobọ vbe urho dan o. Erhunmwu nana nọ, ne a ghẹ miẹn vbe oghe. Erhunmwu nana nọ o, ne a ghẹ ba ma ugiasiẹn. Erhunmwu nana nọ, ne a ghẹ yọ ya sinsin ọmwa. Erhunmwu nana nọ o, ne a ghẹ sobọ vbe urho dan o. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o, I ma ru. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o. Ẹsọhẹ ne ọ ye ugbo mẹ, I wẹ wa ghi rrie. Ọmọ ne ọ ya zẹ mẹ o, wa ghi rrie o. Ẹsọhẹ ne ọ ya ẹki mẹ, deke ne u rrie. Tako ne u rrie vbọ o, kaka ne kuẹ. Eo! Sanọmọnọmọ. I wẹ ẹsọhẹ ne ọ ye ugbo mẹ, I wẹ wa ghi rrie. Ọmọ ne ọ ya zẹ mẹ o, wa ghi rrie o. Ẹsọhẹ ne ọ ya ẹki mẹ, deke ne u rrie. Tako ne u rrie vbọ o, kaka ne kuẹ. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa mwẹ ne erha mwẹ, taba mwẹ o, ẹvbo mwẹ. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o. Ẹvbo mwẹ, I ma ru. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o. Ẹmwẹ oghe gha ye vbe ovbi mwẹ, a ya gu egbe. I ma ru yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o. Ugiagbe ma gbe ẹsọhẹ, ogbe nọ. Yeye, taba mwẹ o. Osa ne erha mwẹ, taba mwẹ o. I ma hẹ gha gbọgbọ mwa ne ose. I ma hẹ gha gbọgbọ mwa. Ugiagbe, wa rọre. Ah! Iwala ne ọ gho mwẹ. Ma ọyọ, ma ọyọ. Iwala, wa ye. Wa ye sẹ. A rhie emwi. Ọyọ, tuabọ yọ, tuabọ yọ. Eya. Gie wọn o. Eya. Avbe iye ni wa zọ kakabọ. Iya, ọvbo vbiẹ a rọre. I ma na ọkpọn wẹ, dọvbọ ne ọ khian yọ ẹre. Wẹ sẹ. Yọ. Ẹ wẹ gua tọ na nọ. Diguma nọ. Ọ talọ nẹ sin, ọ vian nẹ sin. Wẹla, do kpọkpan, wẹla, ọkpọn, wẹla, kpolo, wẹla, wọna. Wẹ tọ ni gbe vbọ. Ah, uwẹ vbe mianmian ghẹ ikpia yọ gua gba oghokhuo. Eh? Unu ikpia gua gba oghokhuo yi. Ye iya wa wọ na fo nẹ ba na. Ukpọlọ nọ rọ, ikpọlọ ẹnẹ sin. Eyọkọ wa nọ rọ, idọlọ yi nẹ. Iwinna vbe na vbe aro vbe tama mwẹ, ivbe vbe gbe. Vbene uwẹ wa tae na. Oya. Jẹgẹ ọre. Wa ye ẹfu nẹ, ne mẹ na kpa ọkpan ni ke kpa. Ah, italẹ, italẹ vbe ẹre ma sọ gha rria lovbiẹ. Ọgọmwẹ o. Sokpan ọkpa nọ ghẹ. Eh? Wa vbe gbe mwẹ. Uwẹ. Egbe ọmuẹn. Uwẹ lele evbare ye owa na. De emwi ne u re? I? Erha uwẹ zuan? I? Ya, ọni sẹ ghe ogiẹ ye. Ah, ivbi ni wa vbe gbọ dẹ. Ah, ẹ vbe ti vbe gbe ogiẹ. Okay. Ah, ọ dẹ ye, ne u rhie emwi ye egbe. Rhie emwi ye egbe. Uwala dọgọ mwẹ rhie emwi ye egbe. Ne egbe gha re bu. Oyo, na wo gie ye. Ọ fu egbe. Ugiagbe! Ugiagbe! Ẹmwata gele nọ. A, Ugiagbe. A wa gbọn mẹ ye na imina. Ugiagbe, ukpo uwa na wẹ họ na. Iye mwẹ ukpo khuo. Wẹ la. Dọe! Wa miẹn. Wa talọ yi. Wa gọba. I na wẹ. Iya. Hey! Dọmọ ne uwa gọ wa la mẹ. Wẹ. Iran do tama vbe owa ọghe mwẹ ọkpọ. Oh, ọ na de udo ya wẹ bẹghe. Iya. Ẹ na ke miẹn ọsán miẹn agbada. I na wẹ. Ẹ? Wẹ la. Na wẹ go emwa. Iye lao, iye lao, iye lao. Ah, ọ ni sẹ. Iye lare, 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 gu mwẹ tama wẹ. Ah, vbene ya ku emwi na. A ma zẹ gha kpikpi fa kua wẹ ne iye irẹn mu irẹn ya vbe. Iye gu mwẹ tama wẹ, lao. Ugiagbe! Lao, iye tama ra mẹ. Ah. Uwa la sia wẹ rhovbiẹ. Vbene a ku emwi na, wọ ye wa tama wẹ sẹrriọ, uwa rre uwa go yo go rre, vbọ sunu yi. Ah, iye la, la, gu mwẹ tama wẹ, gẹ, ọni wa sẹ o. Ah, emwi dan ne ovbi ọkpẹn uwa na. A wẹ ọmwa ni mwẹ na nọ, ne u sẹ mwẹ obọ vbe ẹkun, ọni sẹ. Iya, ẹ tọ sẹ mwẹ uwa. Wẹ wẹ ko wa, I wa tama wẹ na. Wa wa miẹn unu miẹn vbọ. Ẹ tie mwẹ, vbene a ku emwi. Ah, iye emwi dan sẹ na wẹ a. Uwa la mu ọmọ rhia yọ vbe obọ nẹ o. Vbọ rhie nuẹn Ugiagbe? Ugiagbe, vbe uwa na rhie nuẹn? Ao, ọna ovbi imẹ ne ọ gbẹn guan na. Ọna Ugiagbe. Wẹ la. Wọ wọn ọmọ rẹ. Vbene u go emwa. U gọ ọmọ la wẹ gbe. Vbene u ghẹ go emwa. Iya! Mẹ wẹ wọ gọ wa la. Wa ghe mwẹ ghẹ mwẹ o. Lao, lao ni. U ma o ya bẹghe. Iye lao nẹ. Iye wẹ. Iye, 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 iye lao nẹ. Ọkpẹ ni kẹta ma wẹ. Ọ gha wa mu ẹre, ọ na wa gbe ubi. Ọ wa rhie iwe kin ye otọ. Obu wẹ nọ, ọ ma ka mwẹ vbọ, I ma tie wẹ. Ẹ do sa wọn wa. Ye, okhuo ni a rhie nọ. Ẹ go vbe emwa na. Ọna okhuo ne a rhie o. Iye, la, ọni sẹ. Uwa la mu ọmọ rhia yọ vbe obọ o. Ah. Iye mwẹ o. Ao, iye yọ sẹ uwa. Iye yọ sẹ uwa bu mwẹ rre. Tian, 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 tian. Iye yọ sẹ. Vbe dake, vbe dake, ya de. Wa la rre o. Iye mwẹ mu vbe owa rria o. Ẹvbo, ẹvbo wa la rre o. Gọmọ ọ la wẹ gbe. Ẹ na khuẹ emwi na yi. Eja. Mo ja rria. Ha. La mi sẹ. Ọ ghi ye mẹ ne u rhunmwuda ni, I tama mẹ dede rre ma sọ, a rhie alobiẹ. Iye mẹ ni, ye, erha wa ru mwẹ, erha wa ru mwẹ, I wa mu egbe. Erha gbe, te iran ye la wẹ. Uzuọ, ra tu kiza. I na wẹ. Ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ. Wa salọ agbava. Ai, ma miẹn okhuo na do sẹ ẹghẹ uwa. Eh? Ovbi mwẹ, ọ kẹ ruẹ gbe. Ọ kẹ ruẹ gbe, ovbi mwẹ. Ọ kẹ ruẹ gbe. I, ẹsọ ẹkhuo ma ẹsẹ uki ọkpa. Uwa gbe obọ ye okhuo vbe ni. Nene okhuo na ne uwẹ vbe ya gbe obọ yi, ifan ọre ma bọ mwẹ. Okhuo dan ẹre nọ. Iye mwẹ ne ogie. Ah! Iye, ọni sẹ. Adeghẹ ọghe uwa la ne ọ rre owẹ wa kha, ọni, a ma mwẹ ọnii nẹ sin. Ẹsọhẹ, ọ wu, ọ wu nẹ, I wẹ mwẹ ẹsọhẹ, ọ de ye otọ, ọ wu nẹ. Uwa la ni, ne I wa le emwa tama wẹ ye. Ma vbe zẹ vbe iyo, iro ni rhie ye owa zẹ. Ta! Dọlọ vbe yi ta. Uwa la. Uwa la ne ọ gbe ugbe yi mọ uhunmwu. Uwa la ne ọ rre ovbi mẹ. Uwa la ne ọ ye uwa khian ọviẹn. Ọ wẹ ne u ra kpọn ni irẹn. Ọ wẹ ne u ra kpọkpan ni irẹn. Ọ wẹ ne u ra lẹ hiẹn ni irẹn. Ẹ wẹ u ghi a rhie zẹ emwa mwẹ. Ẹ owa na. La Olisẹ, eni ya gberra nẹ. Eh? Eni ya gberra nẹ ye. Uda nọ gbagbe, Ugiagbe. Arowa. Wẹ nọ ladian, wẹ nọ ladian, wẹ nọ ladian. Wẹ nọ ladian. Ladian, ladian, Ugiagbe. Wẹ nọ ladian. Ẹ jẹ ladian, wa wa ni arre wa. Ladian, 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 ladian. Ladian, ladian. Owẹ vbo? Ṣe owẹ rre? Ọ ya miẹn amẹ rẹ. Owẹ Ugiagbe. Jẹre. Vbo wu, vbo wu, vbo wu yi? Da nọ ekere urhirhi ẹ ya rre, ima khian gbe yọ wa o. Agbọmọ yọ wa, wa, wa. Agbọmọ yọ wa. Ima khian gbe yọ wa o. Wala, ọ vbo wu, wa tama mwẹ emwi ne ọ wu. Ugiagbe a rrie ọvbokhan mẹ. Ah? Ugiagbe, a die owu mẹ, mẹ rre owa do a họ kpọn ọvbokhan. Ọna hẹ ya ba rẹ na ni. Ẹ wa la, wẹ ma họn vbe ẹvbo na. Iye, iye mwẹ. Erika, I tama o, I tama ọmọ. I tama o. I tama o. Ugiagbe. Ma miẹn ne ọ gbona wọ Ugiagbe. Vbọ sunu? Uwala. Ọvbokhan mwẹ wa ladian, nọ kan. Wa gbe vbe ọmọ o. Nọ ku ku o. Wa gu mwẹ rre o. Ẹvbo! Ẹvbo! Wa gu mwẹ rre, wa gu mwẹ rre, wa gu mwẹ rre. Iran gbe vbe ọmọ o. Wa la wo, wa la wo, nọ, ẹ ghi muẹn. Ẹ ghi muẹn, wa la wo. Wa la o. Iran gbe vbe ọmọ o, iran gbe vbe ọmọ o, iran gbe vbe ọmọ o. Lakwa, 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 lakwa. Lakwa. Ah, wa vbe wa na gbe. Iye mwẹ, iye mwẹ o, iye mwẹ o. Wa vbe gbe sẹ. Ma were gbe rre. Wa vbe gbe sẹ. Ojú ọkọ wa ma ke mu erha owa na. Ma rẹn ma. Iye o. Ee, Agian. Ọgaga. Ugbala, u vbe rre. Ugbala. U vbe rre, Ugbala. Ugbala. Iye, iye. Iye, ọni sẹ. Iye, ọni sẹ. Iye, sẹ. Iye. Zọlọ ba ku Ugbala. Iye, ibo na ku emwi na. Eh? Iye, ọni sẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Hey! Ọna ọ gha bọ. Ọna ọ gha bọ. Ọ gha bọ mẹ, avbe iguma ni nọ. Ọmọ ẹmwẹ nọ ya nọ. Egbeli yan, egbeli yan. Ọmọ ẹmwẹ nọ ya nọ. Egbeli yan. Olẹtin. Olẹtin. Ọmọ. Ugbala, emwi ne u gualọ vbe egbe orinmwẹ Ugiagbe, wa miẹn. Wa miẹn, uhunmwu hẹ ya mu emwi ne u mwẹ. Uhunmwu ya mu emwi ne u mwẹ. Uhunmwu ya mu emwi ne u mwẹ o. Obẹ mwẹ, I mu egbe. Olẹtin mwẹ. I mu egbe. Olẹtin. I te guọghọ iran. Olẹtin. Kọ. Iran gbe mwẹ gbe. Ah, ọmọ dan yìí. Ife wa ri oya ni wẹ ri ọna. Iran gbe mwẹ gbe. Kọ, kọ, iran gbe mwẹ gbe. Iran gbe mwẹ gbe o. Ah! Egbe ya wa balọ mwẹ to, to, to. Egbe ya balọ mwẹ gbe. Iye mwẹ o. Iye. Ii, vbe na vbe khu emwi na. Ah. Ya gbe mwẹ gbe. Ya gbe mwẹ gbe. Egbe ghi rrọọ. Egbe ye rrọọ, ye rrọọ, kọ. Egbe ghi rrọọ. Kọ, ye rrọọ, ye rrọọ. Ii. Lẹlagua, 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 lẹlagua. Lẹlagua. Ah, wa vbe wa na gbe. Iye mwẹ, iye, iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye mwẹ. Ite ẹmwẹ ni gha wu. Iziegbe, alagba ni etabobọ Iziegbe. Ite ẹmwẹ ni gha wu. Iziegbe, alagba ni etabobọ Iziegbe. Ise ya Ẹnosa o. Iziegbe, alagba ni etabobọ Iziegbe. Agbavbi ẹtabobọ, ibavbi ẹnọ na mọ mwẹ tila. Mẹ na te igho ghe, mẹ mwẹ kie wa do ghe. Egbe mwẹ na khin na, Osa ne erha nu rherhe rre. Ọ bu yi vure o, rere gha de gbiu, e ọ khian kpe ovbi owan. Eo, ma. egbe, ẹ i viẹ ẹko, ọni sẹ. Ẹ i ma mwa suẹn, ẹ i ma mwa suẹn, deghẹ wẹ ọmwa nọ. Vbe ọghomwẹ I na gu gha ẹre, Osa ne erha mwẹ, enu rere rre. Ọni sẹ, ah, I wa ni sẹ. Eo, ọ wa da mwẹ. I te emwi ne I gha ru. Iziengbe, agbali etapobọ Iziengbe. Ma sẹ ya Ẹlosa o. Iziengbe, agbali etapobọ Iziengbe. Emwi ne I gha ru. Iziengbe, agbali etapobọ Iziengbe. Ọni sẹ, iya, ẹ na khuẹn emwi na. Ọni sẹ, ọni sẹ, oye so, wa sọba. Ikpẹvbi wa gbuẹ, wa so. Wa sọba, I nọ wẹ, ọmọmọ khin, wẹ okpia, wẹ okpia. Ọni sẹ, wa sọba, wa sọba ne ọ do gha mwẹ wa. Ẹ sẹ nẹ. Aye la wẹ mia. Zẹ bọ wẹ bọ bọ wọn, wa so. Aso, ebe khọn wẹ, u gha sọba ne ọ do gha mwẹ wa. Wala. Ugiagbe, ẹmwẹ ne iyuẹ khama mwẹ, ọ rhie ma wẹ ẹmwata nọ. Iyuẹ gun ẹguae ima yayi. Ugiagbe, eso wa wu, ọ ma eso vbe kherhe, u mu okhuo vbe mu ye imoto. Okhuo mu lele imoto, ọ mu ye imoto khian khian. Iya. Ugiagbe. Ah. Iya. Ọ rhie ma wẹ, ẹmwẹ ne ẹvbo ya ta khian vbe, ẹmwẹ ne ima ya ta khian vbe ẹvbo, ẹmwata ẹre nọ. Wẹ te uwẹ ye ẹsọhẹ rhie azingo, ne imẹ wa ya ru eva bẹghe na, ẹmwata gele nọ. Ẹmwata nọ, wẹ te u ye ẹsọhẹ rhie azingo, Ugiagbe. Ẹ o, Ugiagbe, wẹ te iyuẹ ne ọ biọ, iyuẹ ne ọ mu ẹn ye ẹko lukin, u tu ọn Ugiagbe. Ẹre ọ gha biẹ mu ẹn ye ye, ẹre ọtẹn mwẹ gha biẹ Ugiagbe, ẹre ọtẹn imẹ gha biẹ. Eu! Ugiagbe, ta na ye, ye ẹgbẹ wa tama wẹ. Wẹ ne u na tie erha mwẹ, eh? Wẹ ne u na tie erha mwẹ, eh? Ya vbe tu Ukiza. Ya vbe tu, ghẹ, vbene ma ta Ukiza. Wa khulo mu wẹ yi. Wa khulo mu wẹ yi. Wẹ ne ma te ma ya tama irẹn wẹ, igbe eso, eri Jesu ya rhie azingo, eri Jesu ya rhie azingo. Ọ gha ye wẹ deba iran, loke, le ya. Tama ẹvbo, I ke te ya sẹ rhie azingo. Imẹ ya sẹ rhie azingo. Ẹsọhẹ, ọ ma wu vbe imoto na. Imoto nọ, I kere sẹ vbe imoto ya fe ni mẹ vbe Ẹdo na khin na. I bọlọ owa lele uwẹ do ya. Vbene wa tama wẹ, I ma ye ẹsọhẹ rhie azingo. Ọ gha vbe khọn wẹ u vbe yayi ke te ye ẹsọhẹ rhie azingo. Ẹsọhẹ wu nẹ, ọ wu nẹ. Okhuo ne I ra rhie ye owa, ẹre na khin. I wa rre, I te wa vbe mu egbe, wẹ ne u gha wẹ ẹsọhẹ ke do wu, erriọ nọ na sunu, I wa rre vbe dọlọ ẹdagbọn wẹ, wẹ wia ẹre. Erha ọ kere wẹ a je, lare, ẹ to sa owa. Wẹ a do a ye gbe da, owẹ do, ẹ wẹ ọ ni a tuọ mwẹ. Mẹ Ugiagbe. Ugiagbe. U rhuẹ wan o, u rhuẹ wan, u wa degbe danmwẹ, ẹdọ vbe, ọ kọmọ mu wẹ yi, wẹ rhuẹ wan, wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo, wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo. Isẹ ne ọ rhie okhuo mwẹ, isẹ, te ne egbe ma mwẹ. I wa ya fẹ rre ugbo, I rre ugbo ugbo, I rre ogorogo, wa khian yo khian rre vbe ẹvbo. Wa khian yo khian rre vbe ẹvbo. U rhuẹ wan o, u rhuẹ wan. Ugiagbe, mẹ ne ogieva wẹ rre ovbiẹ. Iya. Ogieva wẹ rre ovbiẹ. A rre ovbiẹ. A u wẹ ke ne u mu ye imoto. Ke emwa ni to ẹdẹ, uwa ya aro wa ma sọn. Uwa aro wa ma sọn Ugiagbe. Mẹ wẹ rre ovbiẹ Ugiagbe. Mẹ ogieva. Ọ da mwẹ ghẹ ẹdagbọn wẹ, erriọ ye. Erriọ ye, ukpa ya. Gu mwẹ khama wẹ, ke ẹdẹ nẹ kpa. Ka mwẹ yọ te na rre, wa ka mwẹ yọ te na rre. Wẹ! Ọ ma, ọ ma. Mẹ, mẹ. Akẹ awuta lọgbe. Ọnii nẹ. Ah, awuta lọgbe. Awuta lọgbe. Wa vbe gọda. Ọ vbe tama imẹ wẹ, ọ wẹ ẹdagbọn mwẹ tuẹn. Ọ gu wẹ ẹdagbọn wẹ, ghẹ. A ye vbe isẹn we, isẹn we, isẹn we. Eya. Ye vbe je. Wẹ mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo a? Wẹ mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo? Eh? I wa rre ugborogo, u rre owa, u khian yo khian rre, ekhue muẹn. Wa zagha. Lọ wa do zagha owa. Eya. Ugiagbe. Ugiagbe. Ẹmẹ ne a miẹn. Ugiagbe. Wa ghe mẹ ọkpa. Ugiagbe. Ẹ ghe mẹ. Lẹ moto na kpa. Kalọ mẹ gbuẹ. Ẹsẹ yọ, eh. Lẹ moto. Ọ ma. Ẹse. Egbe wa wọ mwẹ. Asakamọ wa. Ya wo worry. Uwẹ ne ogieva lele yi. Vbene u kọn ẹre, irẹn vbe kọn. Iyo. Ẹ ogieva. Lẹ mudia talọ. Wa iri wẹ ta na. Egbe bu mwẹ. Egbe ba gbọnọ. Iye mwẹ na wa bu mwẹ, wa die owa wẹ. Eh? Wa go yo gure, wa gua yo guare. Ete gbe wa wo wa. Owu gele mu mwẹ gbe. Ye, e de sẹ yo, u ya bọ mwẹ, u ya bi iye mwẹ la wo, ya bọ mwẹ, obọ mwẹ ni mose. I ma wa re, I ma wa re. Ẹ wa rhe do rinmwian wẹ yi, wọn ghe. Obọ mwẹ ọ u khin. Ke bọ wẹ ne ọ ma ma ni ya kan mwẹ. Iya. Ẹgbọn muẹn. U mẹmẹ. Ukiza, ka bọ muẹn. Rhie obọ wẹ ni na kan mwẹ. Rhie obọ wẹ ni ya kan mwẹ. Ẹ o, ọ ma mu iyuẹ, ọ na rhie owẹ rre ẹko da o, ọ na rhie owẹ iye lele, ọ na ya bu emian a do wa do a ta lọ. I ma wa re. I ma wa re. Iyuẹ mẹ ya. Ọ ya fua. Ọ zua. Ẹ o, I wa zuọ gbe a. Yo be fa ya gu. Gu nu ne ọ kẹkọọ a ni. Salọ vbe kpa ba. Inu mọ zua. Wa gu kọn. Wa gu kọn. Ẹ o, iyuẹ yẹn wa ofiẹn wẹn yi. Ẹmwẹ wẹn. Nọ mẹ, nọ mẹ. Diguẹsẹ. Diguẹsẹ. Salọ. Ẹ o, mẹ te vbe do wẹ kere. Erriọ wa kọn vbe do a. Ẹdẹ kere. Shh. Vbe eva ya gu inu ẹvbo ya. Mẹ ma vbe ru wa vbe owa. Erriọ wa yẹn do. Nọ mọ yi. Wa o. Sigọdọ. Sigọdọ. Shh. Avbe ne u guan. Shh. Kunu ẹyin. Ma ọnii ẹmwẹ wẹ vba. Obọ mwẹ ni mose, lahọ, irẹn ghẹ iye mwẹ wa ru emwi ne ọ ma gba, I ma wa re. Sokpan ọkpa nọ, I vbe unu ye rre, ke ne a ya sunu na, I rri evbare. Emwi ọgua. I vbiẹ, I. Wẹ rhe miẹn ovbi. Ya, u wa gbe ye uvbiẹ. I ma miẹn ovbi. U lele wẹ ni mu o. Ish! Ye guan, ọni gia bu yo. Iyuẹ na bu mwẹ a je wa do aro mwẹ. U ma ti salu bi yo aro. Bẹghe agbọn wẹ. U bẹghe agbọn wẹ. Ọma, I ya bọ wẹ nẹ. Ish! Gie ọmwa ẹmwẹ. A gie yi. Ẹse. Yọ emwi sama wẹ. Wẹ emwi ne ọ sẹ ne I ya bọ wẹ. Rhunmwuda, night na ya winna. Gua kpọkpan, gua kpolo, gua ọkpọn, gua levbare, gua samẹ. Eni ya sẹ na bọ. Ọna vbe ya kẹ mu wẹ. Tai. Eish! Te erriọ, I mwẹ emwi ne I ya wẹ ru, rhunmwuda, kọn dẹ vua. Ẹse. Ọna vbe ya kẹ mu wẹ. Wẹ se. Ọ miẹn na, rhunmwuda na, rhunmwuda ne uwẹ wa ta na, kemwi kemwi ne ọ ghi ru owa tama mwẹ, irẹn ọ vbe kpede vbe ọkpọn wẹ sẹ. U talọ gbe, u ghi a ghi talọ yi na. Ẹvbo ẹ gui vbene di ukpọn, te iwinna rhu owa ni ya wẹ. Iwinna rhu owa. Ọdọ mwẹ. A wẹ igun ma vbe ọse ọre, iran do lele ugiagbe gbinna vbe owa na. Eba wẹ rẹn ra? Ẹ ne kherhe, ugbẹn ọkpa ni gu ma vbe ihua do gbe ugiagbe vbe owa na. Ẹ ne kherhe ọdọ mwẹ, u ma tota. Ẹ ni tota mẹ je na. Tota. Ọ vbe vbe sunu. Dọ vbe nọ sunu. Ọ vbe vbe sunu ye Ugiagbe. I gu ma vbe ọsẹ ọnii do lele Ugiagbe gbinna owa. Vbene I gu ẹre guan na, iran khin kun ẹre ye owa. Vbe iran ru? Iwẹ iran wulo. Iye! A i mẹ gbe mwẹ nana. Ọna ọ gha bọ kẹkan, emwi sunu, emwi sunu ye Ugiagbe. Ah, vbọ khin? Ọ wẹ I gu ma vbe uwa ni do gu ẹgbẹn na dẹrẹ, ọ wẹ iran wulo. Iye wa fiẹ mwẹ werriẹ, ọ mẹ kini rhie ya, zẹkẹ ya miẹn uwa la, wa ta na yi, ẹvbo gie wa ta. Ọ tie na ta na. Avbe ye mu wu zogia. Ọ da mwẹ nuẹn. A gha gu ẹre guan, u nu a rrie, u nu a rrie Ugiagbe. Gbe wa wọ mwẹ. Iye, avbe ọ ke ya sunu ẹre. Ẹ i gu ma ne ọ do lele imẹ gbinna vbe emwa na dẹrriọ. I gu ma vbe ọse ọre. Iya, I gu ma fian mwẹ re, I gu ma fian mwẹ re. Lahọ, ẹ ta ẹmwẹ ne u ma rẹn, emwi ne u ma rẹn, ẹ dẹgbe tae. Ọni sẹ, ọ ta na yi, ọ wọ wẹ I gu ma. Mẹ te ne gbe ma wẹ wa tẹ mwẹ vbe. Emwa ni do gu ẹre gbinna vbe owa, ya ghi iran khin kun emwi owa. Iran wulo Ugiagbe. I khama wẹ na. Iya, vbene u tae na, I ka to ghe dia. Ọ gele wu. Iye. I gu ma gele wu. I gu ma gele wu. Hey! Ifo. Ọmọ do ara mi wa fa. Heu! Avbe mẹ gbe vbe nana. Ao, lare, te iran gha khuọnmwi ra? Ọ gu mwẹ ra. A ghi gbele iran. Iya, mẹ wa nọ ha. Emwi ne I miẹn do ta na. Iye Osanobua. Ba vbe due na na. Ba due na na. I gu ma. Hey! Vbọ sunu? Wẹ na ya de ye la wo, a deghẹ erriọ wa nọ, eh? Ya wa lẹ. Wa rhie yi. Iyẹ ti, ya zẹ do. Ya zẹ do. Iya, ẹ wa rhie. Iya mẹ wa tie ne uwẹ wegbe. Iya. Ẹsọ ẹwu. Ne I ya la ẹvbo na, ẹsọ ẹwu. Iye vbe te ya khian zigho. Iran ke ta lele mwẹ vbọ na. Avbe I gu ma vbe ọse ọ do lele mwẹ kọn. Iran de otọ ya wulo. Iran vbe te mwẹ te iran dia zigho na. Iran vbe gbele iran nian. Ọdọ mwẹ iran ma gbele iran. A ma khua ghẹ vbe a wẹ, ha? Azẹn wẹ ma hin. Wa rhie yi. Wa rhie yi. Wa rhie yi. Iya, iye, iye. Wa rhie otọ na. Ah! Ah! Iye, iye, iye. Gẹrẹ sọ, gẹrẹ sọ, gẹrẹ sọ. Iye, ugbala, ugbala. Gẹrẹ sọ. Gẹrẹ sọ. Bi iran khin na yi. Ọni rhie ma wa zẹ iran khin. Azẹn! Iran rhie ẹvbo na. Wa bu mwẹ rre o. Iye na rre na rre. Ọ bu iran gha ka. Wa bu mwẹ rre. Ika ozo vẹ ju wa ka. Wa. Ha? La, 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 la. Wala nọ, wala nọ, wala nọ. Aye, aye, aye. Ah, ya guan, ya guan. Wala, wala, wala ṣe. Baba sẹ, baba sẹ. Mẹ ne uwa la. Ẹ o khian ya zọn na kọ. U to ghe. Ẹsọe, vbene I tie ẹre wẹ, I rhie ẹre na, I do tie ẹre wẹ. Ẹsọe, ukpa ya, ukpa, ẹsọe rrie owa. Ẹsọe. Vbene u ọkpọ sẹ, vbene u winna sẹ, vbene u kpolo sẹ, vbene u rẹn rae sẹ, ne I ye ugiagbe. Ugiagbe na mẹ ke na rrie wẹ, u to ghe, ẹ vba rria na, emwi na ye rre agbọn, ugiagbe rrie ruẹ ẹsọe, ọni sẹtin sunu, ẹsọe ukpa, ukpa ẹsọe. Ukpa ya, u khian miẹn mwẹ ọdọ, okpia ne ọ yi mẹ ghọghọ, okpia ne ọ ye rre sotọ, ẹ u khian miẹn mwẹ, u to ghe. Rhunmwuda uwẹ, ẹ gu ma na kpa mi sika kuẹ mẹ, rhunmwuda uwẹ, ẹsọe ukpa, ẹsọe ukpa, u rrie owa, ẹsọe, ẹdẹ ne ugiagbe gha la ẹvbo na, aro ne u khian ya bẹghe ni, u gha ya aro bẹghe ugiagbe, ẹdẹ ne u khian fian wu, ẹdẹ ne u khian wu, vbene I tae na, erriọ khian rrie. Ọ gha sunu nẹ vberriọ ni, I do yan ugiagbe. Ugiagbe do a ru, I do a ru ẹre owẹ ẹre. Emwi ne I tama ugiagbe, ugiagbe khian ya ru emwi. Ugiagbe do a ọviẹn mwẹ, ọviẹn mwẹ, ugiagbe khian a ru, I do a ru ẹre owẹ ẹre. Ẹsọe, ẹsọe, ah. Wa miẹn ne u na lele mwẹ khian. Wẹ, te u ghi ma miẹn ọsunu a? Te u ghi ma rẹn wẹ wẹ gbe mwẹ a? Irẹn, wẹ gbe mwẹ. Ẹo, ẹ u na lele mwẹ yọ lele mwẹ rre. Gọe, I mwẹ uhunmwu kpataki ni rrie. Ẹ mu dobọ lele mwẹ. Wa ho ni dobọ gha gu ẹre yan, u khama mwẹ emwi ne u gbe mwẹ ba. Gọe, I mwẹ ẹkẹ ni rrie, u sẹtin mu mwẹ mudia. Ọmwa ni rre ọni gie ẹre. I miẹn ọnrẹn kevbe wẹ, ọmwa ni rre ọni gbe wa, I gbe wa. I wẹ, vbene uwẹ na rẹn wẹ, azẹn ne uwẹ khin, ẹ i mẹ vbe khin. Ma vbe da mẹ, ne u da mẹ, u na mu ẹgie emwi ne ẹ họn ẹn. Wẹ, u kherhe gbe. Rhunmwuda ovbi wẹ ne ọ kọn dẹ wua ni, ne ọ khian lẹ ivbi wua, ẹ i gba khian mwẹ ne ọ rua na ye unu kpa vbe sika khuọnmwẹ, ọ na yo ya mẹ. I sẹtin wẹ ye obọ gua ro, ne I ye ovbi wẹ vbe wẹ do miẹn mwẹ ọdọ, ne wẹ do miẹn emwi ne ọ ya mwẹ ghọghọ, ọni sẹtin sunu. Wẹ, amẹ ne uwẹ si ne ọ gba ẹre ya fẹ na, I khian ki wẹ ọkpọ ẹre, wa kpọnmwẹ gbe kan mwẹ. Vbene uwẹ na rẹn wẹ ugiagbe ne ọ si ọre, ọ rre evba ni, u na mu ẹgie emwi ne ẹ họn ẹn. Wẹ, a vbe gbe. Mẹ rhie azẹn ne uke, emwi ne I rhirhi ta, ẹ u khian ya wu emwi. Uwọn? Wẹ, unu wẹ ne uwẹ ya ru esagiẹn ovbi mẹ ni, te I khian biẹ mwẹ de gha rrie. Wẹ, wa miẹn. Ah! A guguan. Mẹ vbe guguan. A wẹ. Wẹ, I ye mwẹ ẹghẹ nuẹn, ẹghẹ a sẹ nẹ, ma fi aro dagbe. Ofọnhi, u gbe itẹtẹ, ọmọ ne ọ rhie uyele mwẹ vẹ, uwọn ya khiọ ẹre. Areva, wa ru vba, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma, mẹ wa la ne ogiasi, ọmwa mu mwẹ, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma. Wa ru vba. Uwẹ ne emwi ne wa na. Eni fi ẹtẹ, wa la, ẹtẹ okhe. Ọna ke uwẹ khian ye ugiagbe ya do. Ọna. I bẹghe nẹ wẹ ọna wẹ rhunmwuda ọna wẹ gbe ovbi mwẹ ba. Ugiagbe ya lo ne imẹ ya gie ẹvbo, ma ya khian gba khian wẹ nẹ. Ẹghẹ, ghẹ na. Ghẹ nian, wa la wẹ. Wẹ. Vbe ọ ghi sunu na? Vbe ọ ghi sunu wa la? Emwi ne a ma miẹn ẹdẹ nọ a? I nọ wẹ, ẹ o, wẹ ẹtin, wẹ azẹn, wẹ wẹ esagiẹn, ẹ? Wẹ unu emwa ne uwẹ i gbele wa, wẹ unu emwa ne uwẹ i wọn esagiẹn, vbe ọ ghi daba, vbe ọ ghi daba, vbe ọ ghi da wẹ yi na? Wa la, ghẹ mẹ tin ne uwẹ ta ne imẹ wa tin, sokpan azẹn ne imẹ khin, ẹ i gbe wẹ, azẹn dan uwẹ khin. Mẹ ma rhie azẹn ne uwẹ na, u ya gbe ovbi uwa ẹre, ogie uwẹ ne ọ azẹn, u ya rhie uvbi, u ya rhie etọn ẹre, egbe ne ọ wẹ mẹ rhie azẹn vberriọ. Ọmọ ọkpa ni mẹ mwẹ wa la, u na rhie, u na sẹ, u na gbe ọmọ ọkpa ẹre wa la, wẹ, u ke gbe Osa ma egbe na sẹ, eba ma khian viọ aro dia gbe. Emwi ne u gu ru, emwi ne egbe wa na, imẹ khian ru ọ khian sẹ wa la. Wẹ wa la, ọmọ ọkpa ni mẹ ya yo, ni mẹ ya ghan, u na gbe mwẹ rua, u na wọn esagiẹn. Wẹ, u khian wọn hio, u khian wọn hio, wa miẹn. Eba mẹ a viọ aro da wẹ wa la, a gha miẹn. Oke ma na miẹn egbe, wẹ ne ọ khian khian vbe ima ta ẹre, ne ọ ghi a sẹ tua. Azagha, mọ wa la. Uwẹ rhọkpa, Salua. Unu ya ki ọre, unu eze gha ya. Iyabọ mwẹ, lahọ, lahọ, iwọ, iwọ, lahọ, lahọ, iyabọ mwẹ, imẹ ni ẹ o, lahọ, lahọ, iyo, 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 lahọ, lahọ, igiwẹ, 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 ẹdẹgbe sunu. Ugbẹn ne wẹ ghi sunu. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, uwu nẹ. Ugbẹn, ọni ma sue, u na vbe miẹn ne ọ gia gbe, u na vbe ha. Wẹ. Uhunmwu a ya ta. Ọyẹ vbe ya gbe igu ma vbọ si ọre, wa la. Ai, iwala, iwala si ẹyọ sẹ yọ gbe, orinmwẹ gbe, ẹnẹ vbe wẹ ọba ne orhiọn, ọ la, ai! Ugbẹn, ugbẹn ma wa gba khuẹ, ẹdẹdẹ gbe. Vbe ọ na kha wẹ irẹn wegbe ni, ra mwẹ rẹ gi irẹn na miẹn wan. Ọna, ẹ mẹ ọni ma ta, na gbe ẹghẹ ye ẹghẹ ya erriọ. Ọ wa sẹ odugbo ma ilele ma gbe. Erriọ, ma ta nẹ vberriọ. Di mẹ ma vbe a rre vbe wa miẹn wa gbe. Mẹ wa miẹn vbe ọkhọ, enọkhọ wa mu va hu. Vbene a ta nẹ erriọ khian ye. Ẹ mẹ ti miẹn ọkhọ ne ọ wọ fun yẹn sẹ. Ọ ghi mẹ ghi ta ẹmwẹ vbe. Ne uwẹ rhie oja ba ne ima gu ba. Ne ọ gbẹrriẹ rrie. Ẹmu kẹ ọta. Ida wẹ mẹ ti iran mwẹ ọse vbene ima Emi iran lọghọ. Wẹ ghi mu imẹ nia. Ne ima gbe dẹ. No dẹ. Na gbe no dẹ. Ai. Asẹ. Asẹ wa ki. Asẹ wa ki. Ọ wa na ya hiọ nya ni. Wẹ sẹriọ. Ọ wẹ na vbe ti mẹ Jesu ẹnẹ ọghe mwẹ ya. Ah, agbọn ti mi. Imagine na bu mẹ re. Ọmọ wa na ne. Urhiẹ mi mẹ re, uwu nẹ nana, a vbe ke do gba nọ. A vbe ke do gba nọ. Osikpobo, wa zaga, wa zaga, ẹ fu ẹgbe. Wa ko dure. Iya. Iran rhie abo na. Ọ wa ma vberriọ. Sa siẹn mẹ ghẹ, I mwẹ siẹn mẹ. Uwẹ sẹ o, Isa. Sa siẹn mẹ ghẹ, I mwẹ siẹn mẹ o. Uwẹ sẹ o, Isa. Ma gie agbọn ghe mwẹ ne I nẹ ọghomwẹ. Uwẹ sẹ o, Isa. Ma gie agbọn gie mwẹ ọgiẹ nẹ ọghomwẹ o. Uwẹ sẹ o, Isa. Sa siẹn mẹ ghẹ, I mwẹ siẹn mẹ o. Uwẹ sẹ o, Isa. Sa siẹn mẹ ghẹ, I mwẹ siẹn mẹ. Uwẹ sẹ o, Isa. Ma gie agbọn ghe mwẹ ne I nẹ ọghomwẹ. Ọmwa gbọmwa ya ghi yeye na gbe, a rhe miẹn ghe uwẹ ma ghi rre o, ibo yẹn ne Osa ye ne khian wẹ, ọ yẹ mwẹ, ọ yẹ mwẹ o, akpagele miẹn. Akpagele miẹn sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Iwẹ sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. A ghi miẹn iye kakọ o. Akpagele miẹn. Ọ da mwẹ o. Akpagele miẹn. Azẹn ne ọkpọmwa ghi rhie ukhu ọmwa. Akpagele miẹn. Sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Iwẹ sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Iwẹ sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Sọ ẹ na yọ rre. Akpagele miẹn. Osa siẹ mẹ, imẹ siẹ mẹ. Uwẹ sẹ o, Isa. Osa siẹ mẹ, imẹ siẹ mẹ o. Uwẹ sẹ o, Isa. Uwẹ sẹ. Isa. Uwẹ sẹ o. Mẹ gha sunu ga gbe o. Ẹ ghi sẹ mwẹ ya kpọn mwẹ o. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ o. Isa. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Ẹsẹ bu mwẹ rre, bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre. Lahọ bu mwẹ rre, ẹsẹ mwẹ a re. Orhiọn mwẹ bu mwẹ rre.